Depuis la fin de la production de la Barchetta en 2005, Fiat était absent du segment des petits roadsters. Pour son grand retour sur cette niche porteuse d'images, la marque a choisi de reprendre l'une de ses appellations chargées d'histoire, celle d'un modèle produit entre 1966 et 1985, la 124 Spider. Avec son poids proche de la tonne et sa transmission aux roues arrière, la nouvelle venue respecte la tradition. Mais attention, sous ses atours typiquement italiens, elle cache en fait une plateforme de Mazda MX-5. Roadster le plus vendu au monde, la japonaise fait tout de même référence au sein de cette niche. De bon augure pour la Fiat. Esthétiquement, la 124 Spider millésime 2016 rappelle largement la première du nom, surtout vue de l'avant. Un bel hommage à celle qui fête cette année son cinquantenaire. Italienne à l'extérieur, notre monture du jour l'est beaucoup moins à l'intérieur. C'est dans l'habitacle qu'on devine le mieux la parenté entre la Mazda MX-5 et la Fiat 124 Spider. En fait, la planche de bord est quasiment identique entre les deux voitures. Quelques détails de présentation distinguent l'italienne de la japonaise, mais dans l'ensemble, le dessin global est identique. On retrouve les mêmes matériaux qui manquent un petit peu de soin et les ajustements qui ne sont pas parfaits un peu partout. La position de conduite en revanche est particulièrement soignée. Assis au ras du sol, on peut régler la colonne de direction à sa convenance. Sur la route, la 124 Spider continue de convaincre. Poids plume et roue arrière motrice donnent un comportement routier enjoué. Et cela sans sacrifier ni le confort ni la sécurité. La petite italienne pourra ainsi être mise entre toutes les mains. Seules les routes en très mauvais état finiront par venir à bout des vertèbres des occupants. Sous le long capot, Fiat a refusé d'implanter les pétillantes mécaniques Skyactiv signées Mazda. À la place, le groupe italien propose son 1,4 litre multi-air de 140 chevaux. Pour l'instant, c'est le seul moteur qui est disponible sous le capot de cette Fiat 124 Spider et malheureusement, il manque cruellement de nerfs jusqu'aux alentours de 2000-2200 tours minute. Donc dès qu'on se retrouve sur une petite route sinueuse ou qu'on a besoin de dépasser, il ne faut pas hésiter à tomber 2 voire 3 rapports. Franchement, c'est pas toujours l'idéal. Cerise sur le gâteau, ce 1,4 litre boit goulûment. Dépasser la barre de 10 litres au 100 km est relativement aisé et ce, même sans malmener outrageusement l'auto. Dommage, car cet appétit plombe un bilan financier globalement positif. Même dans sa version haut de gamme Lusso Plus, la 124 Spider reste sous le seuil des 30 000 €. Pour un roadster qui embarque sans supplément la sellerie cuir, les projecteurs full LED ou encore le GPS, c'est un argument majeur.